Selâm aleyküm, aziz teleseyirciler! Bugün siziñ qarşıñızda birinci keresi Millet telekanalında Diniy subet programması. Bizler canlı yayındamız ve ekranda sizge telefon nomerler kösterilecek. Siz mevzunen alâqalı bizge telefon açıp, meraq etken sualleriñizni bere bilesiñiz. Bugün, qısmet olsa, biz sizlernen kelime-i şehadet aqqında laf yürsetecekmiz. Ne içün kelime-i şehadet? Çünki kelime-i şehadet bu İslam şartlarınıñ birincisidir ve İslamğa kiriş qapısıdır. Onıñ içün bu sözni er bir musulman yahşı bilip, manasını idrak etip, öz balaçıqlarına ögretip ve mümkün olğanı qadar sıq-sıq tekrar etmelidir. Onıñ içün biz de birinci yayınımızda bu İslam şartlarından olğan birinci kelime-i şehadetten başlamaqnı uyğun kördik. Kelime söz demektir, şehadet ise şaatlıq yapmaq manasındadır. Öyle ise kelime-i şehadet bu şaatlıq sözü manasını añlatmaqtadır. Biz nege şaatlıq etemiz? Biz bu sözün özüne ve manasına baqsaq, o daa yahşı añlaşılır. Kelime-i şehadet şudır, Eşhedü en lâ ilâhe illâllâh ve eşhedü enne Muhammaden abduhu ve rasuluhu. Bu şu mananı añlatmaqta, Men şaatlıq etem, Allahtan başqa Tañrı yoqtır, ve kene de şaatlıq etem, Muhammed, Allahnıñ qulu ve Resuludır. Körgeniñiz dayın, mında eki dane hususqa diqqat çekile, bir, Allahnıñ birligine ve Muhammed aleyhisselâmnıñ peyğamberliginedir. Demek ki, biz bu eki dane hususqa bu kelime-i şehadette şaatlıq etken olamız. Ne içün şaatlıq sözü qullanıla? Bu da pek meraqlı bir meseledir, çünki şaatlıq demek, bir şeyni köznen körmek demektir. Amma biz Allahnı köznen körmeymiz. Peyğamber Efendimizni de köznen körmedik. Çünki o bundan 1400 yıl evel yaşadı aman-aman. Öyle ise şaatlıq sözüniñ qullanmasınıñ manası nede? Şaatlıq köznen körmek olğanı içün, bu, bizim bu meselede iç şübesiz bir qanaat saibi olğanımıznı körsetken bir kelimedir, bir sözdür. Yani eger de biz bir şeyge men inandım, Men qanaat ketirdim, dep aytsaq, bu bizim subyektiv bir fikrimiz ve içimizdeki duyğularımız olğan ola, biz onı ifade etemiz. Amma eger de men bir şeyge şaat oldım, dep aytsaq, o vaqıt biz onı qatiy bir sürette ortağa qoyğan olamız. Öyle ise, men Allah'ın birligine inandım yerine, men Allahu Taalâdan ğayrı Tañrı olmağanına şaatlıq ettim degen söz qullanmağa bizim dinimiz bizlerge emir ete. Çünki bu söz milyonda bir bile şübe qabul etmey. Bu demektir ki, men közümnen körgenim dayın buña inandım, demektir. Ve kene aynı şekilde Peyğamber Efendimiznen alâqalı bu söz qullanıla, çünki peyğamberlik bu bir vazifedir esasında. Ve, meselâ, Peyğamber Efendimiz peyğamberlikni 40 yaşında olğanda qabul etip aldı, yani Allahu Teala tarafından oña peyğamberlik vazifesi berildi. Velâkin Mekkede de, Medinede de oña inanmağan insanlar çoq oldı. Demek ki, olar Muhammedni, salâllahu aleyhi ve sellem, insan olaraq köre ediler, amma ondaki peyğamberlikni körmey ediler ya da oña inanmay ediler. Demek ki, biz de onıñ peyğamber olğanına, Ve Allahu Teala tarafından oña bu muqaddes vazife berilgenine közümiznen körgenimiz dayın qatiy bir surette inanamız. Bu şaatlıq sözü esasında bu mananı ifade ete. Ve mında. Bir qaç tane müim noqta bar. Men siziñ diqqatıñıznı bu müim noqtalarğa çekmege isteyim. Eger de biz kelime-i şehadetniñ birinci qısmına qaytıp kelsek, mında Allahu Taalânıñ birligine urğu bar. Eger diqqat etken olsañız, meselâ, biz Allahnıñ bar olğanına şaatlıq etmeymiz. Biz Allahtan ğayrı Tañrı olmağanına şaatlıq etemiz. Bu ne demektir? Bu demektir ki, İslam dini Allahnıñ birligine aktsent yapa, Allahnıñ barlığına degil. Allahnıñ barlığı İslam dininiñ kitabı olğan Quran-ı Kerimde apriori olaraq qabul etile. Yani, Allahu Taalânıñ barlığı bu bir muzakere mevzusı alına bile ketirilmey. Allahu Taalâ bar, eger o olmasa edi, o vaqıt bizler de olmaz edik, dünyada da iç bir şey olmaz edi, çünki dünyadaki şeyler öz başına meydanğa kelmey. Ve kelmesi de mümkün degil. Hiç bir şey öz başına meydanğa kelmey. Bu em fizika ilmi ceetinden bir qanun olaraq qabul etilmekte, em de aqlı selim, yani sağlam bir aqıl tarafından bu şekilde qabul etile. Onıñ içün bu apriori er kes tarafından qabul etilgen bir aqiqat olğanı sebebinden, Quran-ı Kerim ve İslam dini buña insanların diqqatını çekmey. Biz tarih boyunca da baqacaq olsaq, insanlar esasında Allahu Taalânıñ barlığına inanıp kelgen. Meselâ, Quran-ı Kerimni açıp baqqanımızda, faraonlar devrinde Yaqub aleyhisselâmnıñ oğlu Yusuf aleyhisselâm aqqında baas etile. Ve qardaşları endi oña hıyanetlik yapıp, onı quyuğa taşlağan soñ, bir kervan o yerden keçkende, quyudan o balaçıqnı tapa, bekim, işte, on, on bir, on eki yaşındadır o vaqıt, ve soñ Mısırğa, yani Yegipetke onı alıp kiteler ve anda satalar, ve Yegipette onı Şu şeerniñ başlı, başı satıp ala ve sarayına ketire. Quran-ı Kerimde o aziz olaraq añıla, yani padişa deyik biz oña, şeerniñ başı, ve o sarayda yaşay. Ve pek dülber olğanı içün, meselâ, o sarayğa kelgen musafirler onı körip taaciplene ve Anda, haşa, bu bir insan olamaz, olsa olsa, bu bir melektir şeklinde bir ifade qullanalar. Quran-ı Kerimde bu ayet bar. Demek ki, olar Allah Allah, bu bir insan olamaz, bu bir melektir şeklinde ifadeden de añlaşıla ki, Mısırda, bekim, bundan bir üç biñ, üç yarı biñ yıl evel faraonlar sarayında da insanlar Allah'ın barlığından haberdar ediler ve meleklerniñ bile barlığından haberdar ediler. Çünki esasında bu kibi aqiqatlar, Yani iman esasları degenimiz aqiqatlar, Allahnıñ barlığı, meleklerniñ barlığı, peyğamberlik, peyğamberlerniñ barlığı, Allahu Teala insanlarğa kitap endirgenini, qaza, qader, ondan soñ insan ölgenden soñ bir daa tirilgeni meselesi, bunlar episi bizim İslam'ın altı şartı dep bildigimiz ve añlattığımız şeyler, Adem aleyhisselâmdan bu tarafqa insanlar tarafından bilingen şeylerdir ve nesil-nesilden bu bilgiler bizge qadar keldi esasında ve Allahu Teala bu bilgilerni tazelemek içün ara-sıra insanlarğa peyğamberler yollay. Bu sebepten bu kibi bilgiler Adem aleyhisselâmdan, yani yer yüzünde yaratılıp ciberilgen, yaşamağa başlağan birinci insan ve birinci peyğamberden berli bilingen aqiqatlardır. Öyle ise, ne içün İslam dininde ve Quran-ı Kerimde Allahnıñ birliginde, birligine aktsent yapıla? Çünki bu meselede insanlar yoldan taypına. Yañlış bilgiler ve yañlış ameliyatlar ortağa çıqa, yañlış praktika ortağa çıqa, insanlar yañlış areketler yapıp başlay. Nasıl yañlış areketler? Şimdi de, yani zemaneviy dünyada da bunı körmek mümkün. İnsanlar putlarğa tapına, idollarğa tapına. Ve yahut bazı totem dep aytqanımız hususlarnı, meselelerni, bazı terek olsun yaki ayvan olsun, olarnı özüne tañrı, yani ibadet etmek içün bir obyekt olaraq qabul eteler. Ve ya daa başqa böyle muqaddest olaraq bir şeylerni qabul ete ve olarğa ibadet ete, meselâ, keçmişleriniñ ruhlarını da muqaddes olaraq qabul etkenler bar. Ve demek ki, mında Allahnıñ birligi zarar köre, yani Allahnı bir olaraq degil de, Allahu Taalânen insan arasında bir put olsun ya da başqa bir şey olsun, eger de vasta olaraq, aracı olaraq insan arağa qoyıp oña ibadet etmege başlasa, bu endi Allahu Taalânıñ birligi zarar körgen ola. Ve demek ki, insan tek Allahu Taalâğa degil de, Allahu Taalânıñ yanında daa başqa şeylerge de ibadet etken dep sayıla. Başqa şeylerni de Allahnıñ yanında bir tañrı olaraq qabul ete ve demek ki, onıñ tañrısı bir dane, Yaratıcı, er şeyge küçü yetken Allah degil de, onıñ yanında bekim farqlı funktsiyalar eda etken, amma daa başqa tañrılar da qabul ete insan. İşte bu İslam dinine köre mümkün olmağan bir şeydir. İşte bütün peyğamberlerni biz Tarih boyunca bilemiz, dinler tarihinden de oquğanımız qadar, Allahu Teala 124 biñ, bazı menbalarda 127 biñ peyğamber cibergeni aqqında aytıla. Quran-ı Kerimde bunlardan 25 tanesiniñ adı zikr etile. Yani demek istegenim, bütün bu peyğamberlerniñ keliş maqsadı bir danedir. Bu da insanlarnı tek bir Yaratıcığa ibadet etmege yönlendirmek ya da olarğa tek bir Yaratıcığa ibadet etmek kerek olğanını añlatmaq, bildirmektir. Olarnıñ esas maqsadı budır. Ve, elbette ki, tek bir dane Yaratıcı bar ve tek O ibadetke lâyıqtır degen bu Ana fikirni insanlarğa bildirgen soñ bu peyğamberler, elbet, nasıl ibadet etmek kerek olğanlarını da insanlarğa ögrettiler bu vaqıtke qadar. Ve bu maqsatnen, bu aqiqatlarnı ögretmek içün Muqaddes Kitaplar da yollanıldı. Onıñ içün bu kelime-i şehadette Allahu Taalânıñ birligine aktsent yapıla ve bizge de musulman olmamız içün ya da er angi bir insan İslam dinine kirmege istese, Allahu Taalânıñ bir olğanını közünen körgen dayın qatiy surette tilinen iqrar etmesi emir etile. Şaatlıq sözüni biz tilimizde de bayağı qullanamız. Meselâ, şehit sözü de şaatlıq sözünden kelip çıqa. Ne içün biz şeitlerge, meselâ, öldi dep aytmaymız, şeit ketti dep aytamız? Esasında, keliñiz, kim şeit olğanını oña da baqayıq. Şeit dep dinimizde muqaddes bir maqsat içün canını bergen kişige aytıla. Esasında, bu Allah yolunda, Onıñ dinini yaymaq içün, bu aqiqatlarnı insanlarğa yetkizmek oğrunda canını feda etken insanlardır. Kene de Vatanı içün, milleti içün, qorantası içün böyle muqaddes, temiz ve büyük bir ğaye, bir maqsat oğrunda öz canını bergen insanğa da şehit dep aytılır, elbette. Çünki o insan Allah rizası içün bu qıymetli şeylerni qorçalamaq maqsadınen özün canını ortağa qoyğandır ve onı feda etkendir. Başqa insanlar yaşasın dep, özüniñ canını feda etkendir. Amma ne içün olarğa şehit dep aytıla? Quran-ı Kerimde ayet bar, Siz Allah yolunda öldürilgenlerge ölü dep aytmañız, dey Allahu Teala. Onıñ içün bizde adet olğan, bu dinimizniñ bizim tilimizge, örf-adetimizge aks etken bir şeklidir, bu bir misaldir, nasıl bizim kulturamızğa, medeniyetimizge dinimiz ve inançımız aks ete. Kene güzel bir örnektir. Ve şeitlerge şeit dep aytılğanınıñ sebebi şu ki, onlar ölgenleri ya da öldürilgenleri vaqıt özüniñ cennetteki maqamlarını köreler. İşte, özüniñ cennette maqamını, yerini körgeni sebebinden, ölgen soñ, dünyasını deñiştirgen soñ, o bir dünyağa barğan soñ, onıñ barıp çıqacağı yerini körgen, körgeni içün oña şehit dep aytıla. Kene de mında biz körmek işi kerçekleşkenini añlaymız, ögrenemiz. Demek ki, bir insan bir şeyni közünen körse, oña yüzdane adam, yoq, o öyle degil edi, dep aytsa, kene de onıñ fikrini, onıñ qanaatını deñiştirip olamazlar. Çünki insan der, ya men közümnen kördim da, der. Öyle ise, bizim inancımız, yüregimizdeki imanımız bu şekilde qattı ve şübe qabul etmeycek şekilde olmaq kerek. Bundan şu netice de çıqarıla bilir, biz başqasına bunı añlatqanımız vaqıt, kene bu şekilde işançlı añlatmaq kerekmiz, yani iç şübelenmeyip, közümiznen körgenimiz dayın Allahu Taalânıñ barlığını, birligini, dinimizniñ iman esaslarını başqalarına añlatmaq ile vazifelimiz. Keleyik ekinci qısım, Peyğamber Efendimizniñ qul olğanına ve soñ peyğamber olğanına iman ketirgenimiz mesele. Mında müim bir husus şudır, siziñ diqqatıñıznı celp etmek istedigim, başta bir qul olğanına şaatlıq etemiz. Eşhedü enne Muhammaden, şaatlıq ketirem, enne Muhammaden, muaqqaq ki, Muhammed, abduhu, Allahnıñ qulu, ve rasulühu, ve soñ peyğamberidir. Baqıñız, başta qul. Bu ne demek? Başta Allahu Tealâğa qul olmaq kerek. Yani başta insan Allahu Tealânıñ barlığını qabul ete ve Allahu Tealânıñ ögünde özüniñ kim olğanını, özüniñ statusını añlay. Bu, birincide. Ekincide ise, daa soñra Allahu Taalânıñ o quluna bergen vazifesini biz tasdıqlaymız yürekten ve iqrar etemiz. Bizim ürmetli teleseyircilerimiz, kene de tekrar etem, biz canlı yayındamız ve ekranlarda siz telefon nomerlerini Köresiz, bu telefon nomerlerini çevirgeniñiz vaqıt siz bizge ulaşa bilesiñiz ve mevzunen alâqalı meraq etkeniñiz sualni bizge bere bilesiñiz. Öyle ise, bizler de öz-özümizge bu sözlerni Keliştirgenimiz vaqıt, elbette, bizler de epimiz Allahu Taalânıñ qullarımız. Ve şunı bileyik ki, bu bizlerni alçaltqan, bizlerni hor, hakir yapqan bir vaziyet degildir. Aksine, bizlerge şeref qazandırtqan ve iftihar etecegimiz, gururlanacağımız bir husustır. Çünki Allahu Taalâğa qul olmağan insan başqa şeylerge qul ola, maqam, aqçı ya da başqa şeylerge qul ola, çünki insan zayıf olaraq yaratılğan ve mutlaqa birisine o muhtactır. Er bir insan ağır vaziyetke tüşkende ellerini açıp dua ete, atta ateistler bile ellerini açıp dua ete. Bu neni körsete? İnsannıñ içinde böyle bir kimsege ibadet etmege ve bir kimseden yardım soramağa Bir ihtiyacı bar, bir issi bar, duyğusı bar. Onıñ içün insan bu bu duyğularnı, oña yaratılıştan berilgen bu bir kimsege tayanma ihtiyacını doğru yolda ifadelemek kerek, doğru yolda qullanmaq kerek ve elbette ki, er şeyni yaratqan ve er şeyge küçü yetken Allah ondan bir şey istemege ve oña ve ibadet etilmege eñ lâyıq Eñ lâyıqtır. Onıñ içün biz de özümizin bu qullığımıznı başqa şeylerge masraf etmeyik. Tek Allahu Taalâğa, yani qulluq etilmege lâyıq olğan bir kimsege biz özümizin qulluğımıznı körseteyik ve O bizim dualarımızğa, O bizim isteklerimizge cevap bermege qudreti yete. Başqa, buña qudreti yetmegen insanlarğa qulluq etmege, olarnıñ ögünden egilmege acet yoqtır. Biz bu şekilde qulluqqa lâyıq olğan bir kimseniñ ögüne qulluq etkenimiz vaqıt, biz insan olaraq özümizniñ şerefimizni muafaza etken olamız. Ve biz aqiqiy ürriyetke, serbestlikke de qavuşqan olamız, çünki biz başqa bütün qulluqlardan qurtulğan olamız. Ve biz mutlaqa oña qaytıp baracaqmız, öyle ise biz qaytıp baracağımız o yerni de şimdiden azırlanayıq da ve Allahu Taalânıñ ögüne çıqqanımızda özümiz betimiz, yüzümiz aq olaraq Onıñ ögünde çıqayıq. Başqa bir şeyler ögünde egilip, başqa bir kimselerden yardım istep, yani mutlaq manada, elbette ki, insan olaraq biz başqa insanlardan yardım istermiz, amma bilmek kerekmiz ki, olar episi vasıta, esas bizim isteklerimizge cevap bergen, dualarımıznı qabul etken Allahu Taalâdır, Ondan başqaları degildir, amma O, bizge istegenimizni bergende, bir de birsini aracı, bir de birsini vasıta olaraq bizim isteklerimizni bu yollarnen bizlerge cibere. Bugün bizde Mevlüt qandili. Onıñ içün men Qırım musulmanları diniy idaresi adından ve özüm adından adımdan bütün aziz halqımnı Mevlüt qandilinen hayırlamağa isteyim. Mevlüt qandili, qandil degeni bir ışıq degeni, bir yarıq degeni. Onıñ içün bu aydın bir gece, insanlarnıñ eñ yücesi, Allahnıñ sevgilisi bu dünyağa keldi, onıñ içün bu gece aydınlandı. Kök yüzünde yañı bir yıldız parıldadı, yıldız doğdı. Onıñ içün biz de bu geceni Peyğamber Efendimizniñ hayatını oqup, oña salâvatlar ketirip, onıñ ifadelerini, onıñ ifadeleri hadislerdir, olarnı oqup bu geceni aydınlatmağa areket eteyik. Mına, bugün mına mında añıp keçkenimiz kelime-i şehadetni, Eşhedü en lâ ilâhe illâllâh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu degen sözni er bir musulman bilmek kerek ve aytmaq kerek. Biz bu gece bu sözni ögreneyik, bir kitaplarnı açayıq, internet ögümizde bar. Em bu sözni, em de onıñ manasını özümiz tekrar eteyik. Bu pek savaplı bir şeydir. O bir tarafta Peyğamber Efendimiz ayta, kelime-i şehadet terazeniñ bir tarafına qoyulğanda, O, bütün başqa şeylerden ağır basacaq, dey. Yani pek ağır basacaq, bizlerge çoq savap ketirecek bir sözdir. Öyle ise özümiz de bu sözni tekrar eteyik, zikir eteyik, tespi çekeyik. Balaçıqlarımızğa da onı ögreteyik. Esasında balanıñ tili endi çıqıp başlağanda, meselâ, eki yaşında bu sözni Biz ögrenmek kerekmiz. Bizim bir telefon bağımız bar. Ebet, keliñiz onı qabul eteyik. Vatandaşımız bizlerge ne buyuracaq? Buyurıñız, diñleymiz sizni. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Ayder oca, böyle sualim bar. Men Bağçasaray şeerindem. Menim adım Lilâ. Abla, men uje bayağı yaştam. Mına bizler Begovat şeerinde oturdıq. Anda Farhad Stroy degen şey olğan edi. Andan çoq adamlar ölip ketti. Bizler bala edik, o vaqıtte oynay edik çerepami, vot ana qafalarnen. Ebet. Top yerine oynay edik. Şimdi siz aytıñız, pojaloysta, mına duada kitabımızda yazılğan, mına Riza Fazılnıñ kitabında yazılğan, buyurıñız duada. Hatım etkende yatqan yerleri cennet olsun dep aytıla, ya? Ya bu ya adamlarnıñ yatqan yeri yoq da, olar da musulman insanları edi. Nasıl etip olarğa aytmaq mümkün, canları cennette olmaq kerek demek, Ebet. aslı. Sağ Yatqan oluñız, yerde sağ oluñız. cennet olamı? Ebet, ebet. Bu maneviy manada aytıla, çünki insan keçingen soñ başqa bir izmereniyege keçe, biz onı qabirge qoyamız, amma o eki metrlik qabir içinde onıñ bir esasında insanlarnıñ ruhlarınıñ köçip barğanları başqa bir maneviy dünya bar, bir duhovnıy mir dep aytamız, başqa bir izmereniye, onı tek Allahu Taalâ bile, onıñ içün er bir ölgen insan, meselâ, boğulıp ölgen, yanıp ölgen, başqa türlü bir şekilde canını teslim etken insan, o ruhlar alemine bara ve onıñ içün ruhı şad olsun, yatqan yeri cennet olsun deymiz, o maneviy alemde, eger lâyıq olsa, Kene de Allahu Teala onı cennetke qoyacaqtır. Onıñ içün biz dualarımıznı keçmişlerimiz içün eksik etmeyik inşalla. Allahu Teala bütün keçmişlerimizge rahmet eylesin. Allahu Teala bizlerge Peyğamber Efendimizni ve dinimizni ögrenip, onı kerek olğan dayın kütmege qısmet eylesin ve bu muqaddes gece munasebetinen Allahu Teala bizni de günahlarımıznı afu eylesin, Peyğamberimizniñ şefaatından bizlerni ayırmasın. Men bu noqtada bütün teleseyircilerimnen kelecek programmalarğa qadar sağlıqlaşam. Sağlıqnen qalıñız, Allahu Tealağa emanet oluñız.